Kambuni ya iria ya Meru Dairy Cooperative Union indi yomba kwendacia iria riayo thokone ingi ome ya Kenya. Buu ni nyuma yabo kwewa barua kana certificate kuma kiri kambuni ya kuoleria wagiru bwa into, niyo Kenya Bureau of Standards. Ntumiri iji iria itumiritwe ni PS wa ndithia Jonathan Mweke nitigite arimi bane kino kinene, nontu nende iria riao rikethira rikiona thoko inene kinya nkuruki. Nelly Kithinji na riboti ii. Ntuku ya naarua, kambuni ya iria jayo Meru Dairy niamukirite certificate ya kumitetheria kwendia iria ome ya nthiguru ni kuuma kiri KEBS. Kiri mambura jaja, uria ni Principal Secretary wa mantu jegie ndithia jawe Jonathan Mweke, na gukari mugeni wa gitio. I know we have supported your cooperative through a presidential directive, and you have received 100 million shillings for your feed mill, and another 100 million shillings is on the way through the Ministry of Cooperatives. One of the things is this. Unajua nao, hata ugeria riumare kaja, kana hata tauga? Bukwenda riumara? Okay, anjara baba kwenda rita kwendwa ome. Thank you very much. Riria twitaga kumaria iria ria na kaja, no mwanka urue biuria, lazima uliswe maswali. Iria ri riumite na ukauga i Meru. Nu ungi wiji mantu ja iria ri? Alafu nasema pigia MD wa KEBS, ameweka signature, hii maziwa iko safe. Pigia Kimtai, MD wa Kenya Dairy Board, atakuambia maziwa iko sawa. And then you get the market. Si ni namna hiyo? Mweke akijukia na kanya kwaraniria na arimi kaunti ya Meru na kubaromba guciritaniria kiri urimi bwa ng'ombe cia iria na kwona iria riria riri na wagiru. So bado tunaendelea kama serikali kuhakikisha tumesaidia nyinyi wakulima wa maziwa ndio mzalishe maziwa mengi zaidi na maziwa iko na quality mzuri. Najua tunaweza maziwa iende, tumeambiwa itauzwa Kampala supermarket, Tanzania. There is an international standard. Atukugeria riu uria rikami na riamenyerwa, tuthingatite sheria iria international. Arimi nabo bakiromba kugurirwa into bia kuthima wagiru bwa iria na iromba riao gwitikirika. Sasa ndio tufikie huo upeo, of course tunahitaji gadgets. Our cooperatives are, well, I would say honestly, some are struggling, eh? Huko kwetu mashinani, ile pesa kidogo inabakia baada ya kufanya operations zingine haitatosha in the short term kushughulikia hii maneno. Ile mawazo ni ya gadgets, si ndio? We will buy those gadgets for the cooperative. Tumekubaliana? Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji.